Horas banta ganupan, paima ipungkah hita horjanta be, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganupan panorang na bineremu bannami laho mandalani kehidupan nami i tanoh on. Halani Tuhan, ajari Ham ma hanami mamake panorang anjaha totap martarima kasih hu Bamu Tuhan. Amen. Hata ni Naibata banta ai ma tarsurat bani 1 Samuel bindu 2 ayat 8, sonon ma hata ni Naibata. Ia na papuhohon na musil hun orbuk, Ia patibalhon na masombuh hun hubang, laho pahundulhon sidea rap pakon raja-raja, anjaha mamberehon bani sidea paratas hamuliaon. Ai Jahowa do simada tiang ni tanoh on, anjaha ipajonam i atas ni tanoh on. Ai ma dasni. Hita haganupan bapa inang, sonai age na maposo ni kuria ni Tuhan. Apakah kita juga dikategorikan orang yang musil atau na masombuh? Hita haganupan, ise do na sinobut na masombuh? Pakon ise do na sinobut na musil? Anggo menurut Perjanjian Lama, na sinobut na musil pakon na masombuh, ai ma na yatim piatu lang maramang lang marinang, termasuk juga panginsolat atau pendatang yang tidak punya rumah atau tanah, bahkan juga termasuk ai ma na mabalu, sonai ampakon na difabel yang berkebutuhan khusus. Tapi santorap on ambilanta mangkatahon merupakan pengalaman rohani ni sahalak naboru na betul-betul dikategorikan juga musil atap masombuh, ai ma sahalak naboru na lang boi meneruskan garis keturunan atap na lang boi mangabing niombah atap lang mamupus. Ai ma pengalaman ni si Hanna bani ambilanta on sebagai istri ni si Elkana. Hita haganupan, bani budaya ni halak Jahudi atap Israel, sahalak naboru na lang boi meneruskan generasi atap keturunan dianggap sebagai perempuan yang tidak diperhitungkan, anjaha naboru na paling hina. Bahkan dia berhak untuk diceraikan sang suaminya. Halani memang garis keturunan ai atap ginompar ai merupakan suatu hal yang terpenting i tonga-tonga ni budaya ni halak Israel. Halani ai ma hita haganupan, maka Hanna ini mengalami tekanan batin. Bahkan dia merasa tidak diperhitungkan, bahkan merasa lang masuk bilangan. Halani ai hita haganupan, bani ambilanta on ternyata bani dilo-dilo pergumulan ni si Hanna ai, bagaimana dia berjuang berdoa kepada Tuhan, ase nini uhurni boi ibere bana kesempatan laho memiliki garis keturunan humbani pasanganni si Elkana. Ai ma nini ambilanta on, bani pergumulan pakon bani persoalan sonai ampakon tangis ni si Hanna on, maka Tuhan mendengarkan tangisanni ai. Ai ma ambilanta janji Naibata. Halani Naibata sandiri do na berkuasa laho mangangkat. Bahkan Naibata sandiri do homani na markuasa laho mangubahkon segala keadaan ni si Hanna ai. Bahkan nini humbani lumpur hubang na bagas. Hita haganupan, secara kamanusiaanta memang hajolmaonta ra do songon na musop-usop pangahapanta i tonga-tonga ni goluh on songon pangahapan ni si Hanna ai. Tapi nini ambilanta on, justru Naibata do na mangubahkon keadaan ai, bahkan na pahundulhon na miskin, na masombuh, riap pakon para raja-raja, na sangap-sangap ni dunia on. Artini hita haganupan, ternyata Tuhan mampu mengubahkan setiap keadaan ai ketika kita benar-benar memiliki iman yang luar biasa seperti si Hanna ini. Bagaimana dia setiap hari berdoa, meminta kepada Tuhan, ase andohar Naibata mamberehkon pangindoan pakon mamberehkon pergumulan ni ai, bahkan menjawab setiap air matanya. Halani ai hita haganupan, ketika kita merasa dikategori orang yang masombuh, dikategori orang yang tidak diperhitungkan, Tapi nini ambilanta on, ternyata Tuhan sangat memperhitungkan setiap manusia itu. Bahkan ketika kita punya pergumulan, persoalan, nini uhurta lang tarbalosi dunia on, maka ada satu orang yang boleh mambalosi pakon menyelesaikan persoalanta ai, ai ma Tuhan Naibata. Halani haganupan, ase paondos hita ma goluhta bani Tuhan. Halani Ia ma Tuhanta na mampu menyelesaikan setiap persoalan di kehidupanta on. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan. I Bamu lang adong jalan buntu. Saat kami meminta dan berdoa bertekuk lutut i bawah kaki-Mu, haganupan Tuhan sagala persoalan nami na sulit untuk iselesaihon, tapi i Bamu Tuhan lang adong na sulit. Saat kami punya iman seperti Hanna ini. Amin.